António da Conceição no Mariano Assanami Sabino sei husik knaar hanesan deputadu, nune'e bele konsentra lai ba eleisaun parlamentár. Xefe bankada Partidu Demokrátika, deputadu António da Conceição Kalohan, hato'o ba jornalista Televizaun Timor Post, tersa-feira, loron 4 fulan Abríl tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál. Maske tuir lista prezidente partidu PD, Mariano Assanami, ho sekretáriu-jerál PD, António Kalohan, sira-nia naran kontinua iha oin hanesan tinan kotuk, maibé bazeia ba akordu internál katak líder na'in-rua ne'e sei fó espasu ba kandidatu seluk hodi substitui. Ba PD ninian ba Parlamentu Nasionál, ne'e lista ida ne'ebé maka bele dehan wajah baru barak iha PD ninian, ho hanoin ida dehan katak ami hakarak atu hasa'e kadeiras iha PD ninian, ne'ebé ami-nia prioridade ne'e fó ona ba iha munisípiu sira. Munisípiu sira ne'ebé mak fó votus barak liu durante ne'e ami konsidera ona para atu hatama sira hanesan prioridade iha lista. Maibé lista ninia ulun ne'e nafatin sei xefia hosi prezidente Partidu Demokrátiku ho sekretáriu-jerál. Akordu ami halo, ami halo akordu atu prezidente ho sekretáriu-jerál tempu mós ona atu halo kaderizasaun polítika ba estrutura ninian. Tanba ida-ne'e maka tan de'it ba agora daudaun sei eleisaun, lista ne'e nafatin ami na'in-rua iha lista ulun, maibé ho hanoin ida dehan katak depois de eleisaun, ami na'in-rua sei hala'o fila fali knaar seluk hodi nune'e bele fó espasu atu kandidatu sira seluk ne'ebé mak iha kraik, sira bele substitui ami hodi nune'e sira mós bele fó garantia ida ba sira-nia munisípiu sira, hodi dehan katak sira bele lori nafatin lian ida munisípiu ninian mai. Maibé la'ós atu lori lian ne'e de'it, atu halo mós buat ruma ne'ebé maka bele favorese ba munisípiu, ba territóriu Timor-Leste tomak hanesan deputadu ne'e rasik. Ne'ebé la'ós duni, la'ós dehan naran la tama, tama, maibé ho intensaun ida dehan katak ami na'in-rua sei husik fatin depois de eleisaun para kandidatu seluk bele tama. Signifika katak Deputadu António Kalohan garante sei iha mandatu seluk ba sira atu kaer ukun depois de eleisaun parlamentár ne'e remata. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.